Хаттар ду. Къуръан деша мегар ду телефон тӀехь, ламаз карахь ца хиларх? Мегар ду, ламаз карахь ца хиларх телефон тӀехь Къуръан деша мегар ду. Ламаз карадалар шина декъе ду. Жима ламаз карадалар ду, доккха ламаз карадалар ду. Доккха ламаз карадалар маца хуьлуш ду? Лийчар тӀе деза. ХӀусамненца Ӏийна хилла иза, я гӀан набарх хилла иза. Цунах доккха ламаз карадалар олу. Иштта ламаз карадаьлча, Къуръан деша мегар дац. Жима ламаз карадалар маца хуьлуш ду? ТӀехьа вахарца хилла иза, я хьадас деларца хилла иза. Цунах жима ламаз карадалар олу. Ламаз карадаларх Къуръан деша мегар ду. Телефон тӀехь Къуръан дешах цунна хӀума дац. Пайхамаран хьадисехь аьлла, Къуръанах ма Ӏакхалойла, шаьш ламаз карахь деш бен аьлла. Телефонах, масала, вай Къуръан ма ца олу, компьютерах вай Къуръан ма ца олу. Оццул Къуръан дешарх ламаз карахь ца хиларх хӀума дац. ХӀунда аьлча Къуръан сацийна ма ца хуьлу. Нагахь санна лийчар тӀе деана иза валахь, гӀан набарх хилла, хӀусамненца хилла иза, лийчар тӀе деанчунна Къуръан деша мегар дац, дагахь хилла иза я тӀехьош хилла иза. Ӏелас аьлла, АллахӀ реза хила цунна, Пайхамар вара, Ӏалайхиссалату вассалам, даимана Къуръан дешара цо, жунуб воцучу хенахь, лийчар тӀе деана доцучу хенахь. Лийчар тӀе деанчу ца дешара цо иза. Лийчар тӀе деанчунна мегар дац Къуръан деша, ламаз карадаларх телефон чухула Къуръан деша мегар ду.